Rimchaksoa sakantiko angni gitalgipa blog video-na. Angni bimung Captain Ch Momin. Anga Ranggirachi bagan dotna re·angenga. Re·angmiting somoio ramaniko matchu jonjanakon apsan apsan daka. Uako mesokatna gita am·enga. Na·song niangbo, anga manggniko ka·e mesokatna ne. Ia matchurangde dingtangja, ada chanchinaba donga. Mangsanko double ka·atako inaba donga, anga manggniko chel·ao katokenga. Iako joljol mesokatgen, nisona gita man·gen ne. Ia mesokatenga. Bokon, bokon. Bokon, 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 bokon. Ai, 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 ai. Bokon. Oi, damra, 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 damra. Oi. Ia mangsa. Au, ua ka·mao mangsa donga ia. Ia apsan ia. Jonjanako nira. Be grongba apsana ia. Aro ia be·enrangba gitchakmrang tangsim daka. Ia. Ia mangsaba iabo ka·mao ka·oba apsan ong·a ia. Ia jonjana bisong. Matchu gitchak tangsim daka. Mesokatna indakpile matchu apsan dake jonja dakgiparangba donga oe. Da·o dal·engaha. Ia, ia mangsa, ia, ia, ia. Ia, bokon, ia, damra. Ian apsan, bilongen apsan ong·a. Bisong jonjana. Matchuni bimang, chananga, rong gimikan apsan. Ua ma·gipakon, ua paksa donggipa. Iade bi·sa. Niko ua mangsa anga da mesokatjok. Ia mangsa. Ia chisamo katokenga. Uarangde ma·gipa mang. Ia. Bebe ra·janaba donga, manggniko ka·e mesokatjok. Ia mangsa. Ian cha·amenga. Ua ka·maniko anga ka·ataha. Ia mangsa. Iarangde ma·giparang, ua paksao chamgiparangde. Mitela. Bebe ra·janaba donga. Ia matchuko anga dingtang dingtang dakenba apsan photo-chi mesokataha. Unigimin ian jonja ong·a ine aganenga. Mitela, nisoenggipa sakantiko.